So os rwy'n deitha fi, canol mis Aws erbyn Dolig bys ni'n top, fel ti wedi chwerthin arnyn nhw. Gyda ni rwan yn gobeithio gael win number 12 heno, a bydd ni lefel ar pwyntiau hefyd efo Bae Colwyn heno ar ôl y gêm os dyn ni'n ennill. So dwi'n methu coelio'n wir bod y rhediad mor dda. Ni chwarae blwyddyn yma yn y Cymru North. Dyn ni fel tîm sefydlog rwan yn Tier 2. O'n i'n un o'r tîmau greiddiol yn y Conacher League blynyddoedd yn ôl. So bydd o'n neis i weld Treffynnon dol fyny yna yn y uwch gynghrair. Dyna'r gol, so gobeithio adeg yma blwyddyn nesaf bydd ni'n sefyllfa gwell i fynd fyny. Good steps, 2 years ago we were playing in the third tier, so felt that we had a little bit of a slow start again this year. A draw and 2 defeats out of the first 3 games. Again, we were getting criticised, and the lads, responded to it. We just didn't panic. Time to roll the sleeves up and show what we're all about. Deuddeg gêm wan, dyn ni wedi ennill ar y trot wan, a pob un gêm sy'n dod, dyn ni'n trio gael y triffwynt o hyd a sgyn i prestatyn dy Sul, a nawn ni trio neud yr un peth eto. Ni gorffen pedwerydd tymor diwetha, dyn ni'n trio mynd cam ymellach wan a gobeithio trio cyrraedd gynghrair.